Luke chapter 14 verse 1 to 30. Khanai tongjabai khapangni kichingrok takhuk bukhugrok norok jottono mathangnai se subrai Jisu Kristoni mung katharbai khapang phiogui o Langmani khorang panda o lamsugjao hambai rojao panda o manjak mani baginai tei norokno koijao norokni mafa takhuk bukhugrok no jaiti masarokno Langmani khorang panda khnani bagai subadi chini dofarok chuknahani apa kaituni khorang khnana jora sophaikya tapok di kichingrok jottono kaituni hamari manrodi phadi hake tini chung sophaikya luksimani kothoma kaham berem kaichi brei wo batang tangsane simi tang tham chi jora chung tini marai khnai thalayana tomake thangnai pandao berem kaichi tham ni paisuk ni ko phaidi sekang khanai nalaigrana boni sekang khorok bomoi suri laino phaidi nokhayong notaknai o hayong notaknai chungni Langmani bubagra subrai Jisu Kristo nani mung kathar ni baginai जों बायथांनो निनि बसखाङो तबुइ मानखा निनि जारि निनि थैनि जारि आबुनि बागै खानाय दंजानाय किसिंरक ताखुक बुखुग्रकनो निनि याकथार फलगै हामारेरदि अजराव निनि बररकनो कमाजाक सुमसगनां बसं दफानि बररकनो Nini kharyokma yakbai nakarei nini khakchangmabai khakchangrei nini lamo nini pohorbai himnani subasidi odofano nini kharyokma yaphao tini bahaino sal changna sakangno yapharei rajao Jisu nini mungbai san amen. Luk simeni kothoma kaham berem kaichi thamni tangthamchi sani simi tangthamchi bajora orosakang khanai nalaigranai hake berem kaichi briyo phailayana orokhe subrai Jisu Kristo Jerusalemo thangfru Jerusalem no khairok jakmani eba hamjakmani koktuma जों स्राय खेमानो जेरुसालेम एबा दफा इस्राएल दफानो खायरक जागै बो कापमानि आबोनि कहक अरो जों मानो आफुरु फारिसाय खरकनै खरकथाम जिसुनि थानि फायै हाय होनै साखा नों अरनि अंखरै थांदै Herod nono butharna nai tongo. Farisairok subrai Jisu Kristo no bahake buthari manno. Aboni lam rotokmani. Belain dekha. Taboke borok Herod hani bubagra Herod ni bisingti khlainai Herod ni yak bai Jisu no बुथारनानै लामा रतुखा हेरद बहायनो बुथारसिनायनो जिसुनो बखाका मानिखे बाप्तिस्म रनाय जहन्नो बो बुथारै पैमानि बसे ताबुकते वैसा थाङै बासाय जिसुङै बररकनो कक कतर सावै Boni cayarokno romui haiklai bororokno urumuro phanangnani nai tongo neikhago tamasamung Jisuno paikhibi phimani chanai kaitoni chongjak bororokno omahai kheno
kusung Israel rok buthari phebikya paithago khena Jisu no koprom-nani pala tabuk afru Jisu borok no hai hini saka a sialsano saidi tini bai khana ang matai hamya rakhlainai hamya hamrnai salthamni salo ani samung painai ang thangna bukhak ang ba tini bo khana bo soni bo mahimnai Jerusalem no karui tei kubun thai rogo bahaino diari buthar jagana abo angui manya subra Jisu Kristo bo saimano kusung Israel dofani bubagrarok Israel dofani tuiphangrok tangphangrok kaitorbai rohorjak diari rok no tanthari suthari buthar baimani koktumarok no bo oro laibumani kok riksai saka laibumani kok no bo muito khlai robaikha tei boni sakao tamo ungna naitong abono bo sai rkha o Jerusalem no bono tei salnei salthamni yagulo kheno bufang sakao suplai khaji buthar lainai hnainai haifano subrai Jisu Kristo bono butharmani yagulo o Israel dofarokni talikhao hor nangnai abono bo sakang baira sisogoi o dofani bagai kapkha kharyok jakha aboni bagina bo kaptutui hai hnai sao o Jerusalem diari rokno nang butharo ni thani kaitor bai rohorjaknai rokno holong khitharo tokma bini bukrang tolao toksa rokno koroi tonma hai ang busuk senini bororokno yak bagai tongna naimani nang abohai khlainar liya tabuk norokni nok khibijak sukwana ang norokno okok sao subraini mungui phainaino kaitor hamari rothung hanai norok saya sak anotei nuglak subrai Jisu Kristo chini samai katalo sijak nukmani waini kablangkha kaitor borokno mathangna baginai hao phayui borokni dosarokno nugui kapmani jeng orono mari mano waini kablangkha waisakhe lasar hnei sikla khoroksa thैथांफ्रो salbrui horbrui hakoro phobjagui sokjakno mathangna thangfro bo lasarni bibijuk sorok kapmano nugui bobo haina bkhanang jagui kapkha norok bono poro phobkha ano sadi ani borono sungkha lasarni bagui apro kapkha Mary soroni bagui apro kapkha borok asaifano thui sogui mapayo bosuk sumsok warkhe borok haima yong gelek kelainai ha khaima thang abono baithang nogui kha khamjagui apro kabo khanai tungjanai khapane kisingro yong gelek warjagui sogui mapayo abose borokni thakmung kaito naya borok sogui horbai sogjagui thaplasai thangbaithang yongbai warjagbaithang hnai aboni bagino bo o hao borok ngai phayui thibanta sagoi asaginai suplajagui khaji butharjago baithang yafariro kisirok takubukhurok subrai Jisu Kristo tewaisa kapmane keno Israel dofarokni bagui
Odofa bono yasaklia. Angus kangono saka. Bono yasakya ngmani keno. Hammarino yasakya ngmani klayo. Kaitoni hammarino tubunai ka Jisusei. Kaitoni hammarini kothoma kaham ka Jisu baithangse. Bono poito khlainero boro nakarjago, boro muthangjago, boro khakchang mano. Boro langma katal mano. Boro hozlangni yakni yogo, matai hamyani yakni yogo. Subrai Jisu Kristo no mannairo boro kothoma kaham no manka. Israel dofarok yasaklia bono norka bono butharka. Theimani yagulo. Bo butharjakmani yagulo. O butharnai dofa tamo ungna naitong. Sekang baira nuksogoi. Subrai Jisu Kristo kabo. Kanai dongjanai khapani kichingrok takubu khorok. Chini dofani bagi bahaina subrai Jisu kabo. Naro saimandi. Babukha khamjago. Jisaya diari ni jang beram kaisao porinai khake nuknai. Kaitor kisi safano narag rulia hangkai. Sodom bai gomora haisi jang khamong hanai jisaya diari sao. Kisi safano narag hangkai. Tabo bo Jerusalem ni bagai kabo. Tokma tok sarak no koroi tongma heke naimani ang. Norok no tuidului chapna naimani norok soilia. Norok ni nok tabo buk sang sinai. Kubu kubu no nangai thangkha. Japro Kristo bisi sini chi kawo. Apro Rome ni sengkrak General Titus Faidai Jerusalem soksai Butharbai sap sokomari kiwayo. Khanai tongjanai khapani kichinro takubu khorok. Bakha kipildi hanai kaitor saitung sak sumsokni mazra no yogdani baginai bakha kipildi sumsok yakaryak he norok komornai hanai sao. Ang khakao kichingrok takubu khorok norok komor namosuk yana hanai. Hake faidi kothoma kaham no yasak layana. Dofarok kothoma kaham no yasak layana faidi. Beram kaicibri no faidi khanalai nai. Hamya khoroksana subrai Jisu Kristo hamromani. Salsa lenglama salor subrai Jisu Kristo farisai rokni bere bokhro khoroksani nogo maichana hanai thangkha. Hake bororok Jisu no naichamui tonglaikha. Apro yakung yak dujak khoroksa Jisu ni buskango phaikha. Hake Jisu kyarong phrangnai bai farisai rokno hai hanai sangkha. Langlama salo hamya hamromano kaham dehan hanya kerango bahai sijak tong hanai. Tamake borok thaisapano salai lia. Jisu a borok no samo nahorui hamrui rohorka. Hake bo borok no hai hanai saka. Norok ni bere khoroksa sukni busla eba musuk phano Langlama salo tui khoro kalai thangke. Langlama sal hanai nai norok bonok khosayai de tongno. Borok kok thaisapano safi maliagza. Khanai tongjanai khapani kichinro takubu khorok. Tong tharno borok ni kahamni bagai thepayai. Tong tharni raida langlama sal langladi hamani borok ni khe raida. O raida no borok ni hamyani bagisi thepalaisi. Tong tharni bagai borok ya borok ni bagisi tong thar. Raida ni bagai borok thangi tongya. Borok no subana bagai kathar ke tongna bagai se raida maro. Koroya deraya klainai. Himna ni subana bagai se raida ro rajago. Beram kaisibri ni tangsini jimiching tamo nogmala nograi bai nokphang no tuinai phorangmani. Khamplai kaham kugo asok mani. Subrai Jisu sao nang japro khoroksa sukbai
कबकजाखांखे जाना नोंनानै बागैनाय पान्दारावो गाहामखौ आसकनानै तानायनि बुइनि बागै फानो खाति जागै दङनो निनिसाय गाहामखौ बाराव फानो तङै मानो आबायना नों जतनि साय हामियाखौबोसो आसकदि उलखे नक फांननो अर आसक फायदि नै रिङि नाहरफ्रोसे नोंथांनि आसकदि हाकेसि नों जतनि बसकांगो बरम खायजाकनाय सेकांबायरा थाङे आसगैना अमो निनि आसक थाया नै होनजाखाखे नों लासि मा मानना सुब्राय जिसु ख्रिस्ट तंनानै जानानै रक फोरोंमार बेलाय पहरनि तंम जों पान्दा कतरनि रोंथोमा सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सावैनाय जोंनो फोरोंमानै आवनो फायदि दाबो खोनालायनो बबाय चालाय तंनाय रकनि बेरे बर खरकसा आवनो खोनाय जिसुनो हाय होनाय इसाका काइतनि हानि पान्दाओ मा आसुक नाय रक बरक पसुक से हामसाजाक जिसु बनो हाय होनाय साका बर खरकसा पान्दा कतर आसुक रोमानि ब आरो बरक गोबां मानो कबका फिया तामुंखा हुमाले बर कतर गोरों गोरों थाक जाग्रनो रिङि ब पान्दा आसुरमासे तामुंखा जाना जरा ओंखेनो ब बिनि सेलेंग्रनो रहरै कबक बायखा अवसे खरकसाफनो फाइलिया हाखे नकफां जले जागिनाय ब बनि सेलेंग्रनो दागिखा थानि पान्दानि माइमिखे गोबांमा जुगालजाक जाना हनै रिंजाकनाय रक कबकजाकनाय रक बरक चुक या जानानै थांदि अंखरै थांदि लामो हाथियो जेसाफानक खरा कम्पा मकल नुगिया बिउइ तंनाय सेलें जेसाफान रमै तुइ फैनाय चारा फाइस्ति आनि मामुइ खिबिजाक मासाय जत्तनो चाररे अमो सामानि बिसिंतै सुब्राय जिसु ख्रिस्ट फारिसायरना सानानायो नरनि बान्तासे काइतनि हा नरख्रिसकां आसुक थाइ माना नांमाने नरक नरमानि बागै दाबोखेनो जस्सा बरक फानो काइतनि हामारिनो मानसिनाय हानै बफरंखा साग्रि ओंनाखे तामो ओंनानां बनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट फोरोंमानि फायदि खोनाय नालायनो बरक बांमा जिसुनि लगी हिमलाय जागाफ्रो ब उफिलै बरकनो हाय होनि साका आनि थानि फायनै बरक ब बुमा बुफा बिहिक बसा ताखुक बखुक फिया साकनो सुदानो खिबि मान्या ओंखे आनि साग्रि ओंना मान्या साकनि कृष्ण बाले आनि लगी फाइ मान्या ओंखे आबरक आनि साग्रि ओंगै मान्या नरनि बिसिङो खरकसासो नकुसुक तांनाखे ब आ सामुंनो बिनि यागो रां तंमा बाय पारि मानैदे मान्या ब सकां थिकै नायग्राया ओंखे बेलायखे देरानाय आबो सयनो देरानायनो तांनि हन्दै ब पाइरि मान्थथक मातंग यांखे चेङै तंमनि न जाव हाइतिनो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि अंक्लव हिमनानै थाङाखै टेक्टो बिरमान तै नुखुं हुखुंनि अहानि प्रासि इंलाय मारक आबनो कुसुकुखे मानकनाय हाखेसे सुब्रायनि लामाव हिमनानै बागै चुकनाय सुब्राय सामानि बाय थांनो सुदानो याकारै रजाक बाय थांनि कृष्ण बालै बनि अंक्ल हिमनानै बखा चं सुकजाक याखे ब हाबा सगै मानलाक बरनो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट साव नरनो बिसिंगो खरकसासे न कुचुक तांना ओंखे ब आसामुंनो बिनि यागो तंमा रां बाय पाइ देमानो हानै वानसगै लेखाग्रानाय ओंयाखे नक थाइ सिमि
lubai a nok no paimanya hingke abono nuknai rok jotono hai hinai sawi manainai oborok cheng hinile chengri rekha pase paimanlia ebake bugra khoroksa sengkrak saichi tui tei khoroksa bubagra bai sengkrak cycle tuijak bai choba nanglaina hnainai thangke a bubagra paide manno manya hanai sekang wansok granai paita thok matong ya hngke abugra hasalo tong tuino bo katha lainani kok salaina bagai borok rohornai amti kheno tongkurui khibi manya khe norokni bisingo khorok safana ani sagri angai manglak khnai tongjanai khapangni kising rok takhubu khorok hakeba sagri khorok safase angai manglak hayede jisuni borok jisuni ungklo himui se manglak khorok safano okok kubai jisuni ungklo go himnani hingke baithangni hamkhraino baithangni jajak mano mapok nai hingke bogui haino yak bukhrai yak buk sakhe boni ungklo himi tonglaisine haide haiya pitor waisa singmani subrai jeng thong yakarai nini ungklo phaikha jengla tam mannai hanai afro subrai jisu sakha ani bagai nok huk hik sa takhuk bukhuk ma kamanai rok kathang tongsani no rasa ki philei manai te ayang masingo theiplai langmano mannai subrai jisu kristoni ungklogo himnani khe asuk khasoi khe himna nango abono khnai tongjanai khapani kising rok bakhano tiar khaidi jisu ring tongo